Malawi Today. Mafuta hao teletu gamba mali kale panjira. Mina hao ya mafuta, mtu mafuta hao na fixation. Mina hao kuja kufuna unazushiwa mafuta alibakuti. Mafuta ya mgatu. Mafuta ya mga alibakuti. Basi ya mafuta, kakani bomba ya mga mafuta. Alimushiwa kwa maana mafuta. Chimene chao pia ndabwira wayo wa magesi chimene aliyense amati akafika akangoona osanena kufika pamene osanena bola zange zikutani zikuyenda ine ndalo wa ngoma ndikuyang'ana ndati koma abale ngoma mulakwa kuba kusia kuti andazona ine ndine baba ndasia Mulungu samulandira akuti uyo ambisa kusi yake kuzuzulidwa azatadodi azafulika simene tukukamba inesi sunganene kuti nyumbamo muli mibato solo usanalowepo zicheka ya Malawi chigawo cha kumadzulo kuno. This is Comrade Ntanywa pali Mpopo FM ndizona zonena kuti mboma mwachuluka anthu okuba nchifukwa chake dziko lathu likulephera kupita chitsogolo likubwerera mbuyo ndipo mu dziko la Malawi mwachuluka anthu amene samalifunira zabwino dzikolo kuti lizichita bwino ndi kuti anthu ena azithanso kulisirira. Timamva bwanji tikapita kumaiko anthu akunja ndikukaona mmene anzathu akukhalira ndikumasirira. Kodi sitimafuna zimenezo titazipanga mmakwathu, sitimafuna titazipanga kumene ife tikuchokera? Choncho Michael Usi akuuza mtundu wa Malawi kunena kuti mboma mwachuluka kuba, mwachuluka katangale. Anthu ambiri amene amakhala mboma sikuti samadzidziwo
amadziwa kunena kuti mkatimu zinthu sizikuyenda bwino, koma amangokhala nkumati bola ine zanga zikundendera, koma iwo amaiko usi sali wa mtundu umenewo. Iwo akufuna mtundu wa Malawi udziwe kunena kuti mbomamu simulidi bwino, ndipo amalawi chigawo chakumadzulo kuno kungosimikizira kunena kuti boma sili kuyenda bwino, komanso mboma sikuli bwino. Ndizomvetsa chisoni pamene mavuto akupitirira muzipatala zathu, odwala onse omwe amatenga treatment kapena ndondomeko ya mankhwala amatenda aja a TB ayamba kubwezedwa muzipatala za boma kunena kuti kulibe mankhwala. Anthu amene amama mankhwala a TB ayamba kubwezedwa muzipatala zathu, akubwerera kupita ku nyumba popanda mankhwala. Ndene mafuna ndikufunseni inu aboma ndilomweri amene mmati boma ndilomweri, atakhala kuti amene akubwezedwa ku chipatalayo ndi m'bale wanu mungamve bwanji? Atakhala kuti inu aboma ndilomweri, atakhala kuti wabwezedwa ku chipatalayo kuti asapeze treatment ya matenda a TB imene akulandira, ndi m'bale wanu mungamve bwanji? Mukundimva kumeneko aboma ndilomweri? Mukundimva kumeneko? Ndikuyankhula ndinu mukundimva kumeneko? Ndamva anthu kukasiya akuti baba koma pamepo. Amalawi ziri kulingazi polisi kumene chiku station officer wa kulingazi wapezeka akumnenera mzake maboza kuti achosedwe pa Sanctuary Police Unit chifukwa akuchokera ku boma lija la Mulanje. Mudziko lomvetsa chisoni tikuti ku Sanctuary kuli wa polisi wina kumeneko amene akuneneredwa maboza ndi station officer wa Palingazi ini. Nkhani zomvetsa chisoni. Komanso tikamachoka kumeneko ku Lingazi polisi titamangirenso ku polisi ina, titamangire ku polisi ina kumene ndi ku Mangochi kuliso winanso kumenekonso nayeso akuyankhulaso za maboza kumeneko ndi ku Namwera. Tifikeso ku Namwera kumene kuli Sergeant Jacobo amene yeso naye akupempha kunena kuti ayi ine musandisamuse ine pacha ndine wa MCP. Okay, Jabin. Zabuna zokazo zimenezo komano monga mena nina mujeti kuti ntazina kumatidziwitsa mukamabwera in advance before you reach this formation. Of course ena zimafunira mapungula anthu osokoneza monga swabo mumba ngati uyu wapa ujeni wapa Sanctuary Police Union subutu na wale pamene koko amene zanafunira chifundika tete weni kadeti weni
amene asinyo sokoto amene wapa ofisa njejo paka sanctuary apo papo kadeti weniweni naye anafuna kungombalamusa kusokoneza anthu akumuzonda kwambiri ujena uyu ndani tili ndi sergeant Kazira wakukasiya uko akumuda kwambiri kumuda woti mpaka na kumamnena miseche kwawo sikunoko anthu ngati amene wawawo mpaka kumanena iyayi sitingaopa chifukwa choti kuli ajoji kujena kwedi kotaziko kuli akalimanjire sitingaopa kumanyerekedwe chifukwa choti kuli anthu amene wawo mwakuti ino kumanjira nkhula ine zimene zozo sitingaope ine iyayi mwakuti nde akasiyana afe basi nanguti wowe maudindo mungo pasanoka mwakuti iyeyo zinampweteka chifukwa choti iyeyo ndinayo sinyo ndiye pasinyo suku ndipo ona kuti iye ali pa unity ine ndi pa station pano mtima kumamu wawa tsona anthu oti mafuna kumangu achotsuka apitisa mbali ina ake asamati soyesa mtendere moti mnyamata amene yuyu sergeant Kazira uyu akuswana naye mtendere kwambiri manena mabozo kwawo si mpaka na kumsemera chinyau kuti anajomba kunchito presidential function cholinga choti achechedwe pamene sizoona iye anagwira ntchito yawo patsiku limene operation chanchani only that anangu ucheta pa briefing yawo si koma operation anapita ripoti lake naliverenga so akufuna kuti basi amuyipitse koma ndi watu weniweni ukukasiye uku watu weniweni sangakhale wobozi sizingatheke ndi watu weniweni ndakumansemera chinyawu kukhala ngati kuti basi koma iyeyo ndi kadeti ukumulanje uku kwako anthu amene mafunike maso asamati pingepinge ya ndemwanga makonenera amonzona zikhoza kuthera kuti ndiyena ake tsono chimene kuchinana chichionene pachitu nde chimangogwatu pafupipafupi tu chakugwa kaya chimene chichi dzana chinakomoka chinakomoka so wadziwa amene zosiyesa esayo angapanga zimenezo I doubt so mwina nkuthekadi zikhoza kutheka kukhala kuti esayo walifa ndionene paso wakati ndevo take wakuda choncho esayo ndepali chinatso chikati chisajili chionene paso chokhala ngati chimwana choncho ndesikuza kuti ndani tafufuza bwinobwino anthu amene musindikuwadziwa bwinobwino ukati watanena kuti mwina aoneka mwakuti wina aone mwakuti ndithu so siza bwino olo ndifufuza ndimuyitana esayo ndimfusa kuti panabwera nyamadona ake pano amana zokuzana ndi anasabweza mkama yokuzana 27 million anabanga hano nkhani imene ndidani ndifufuza ndithu ndaga ndiuza basi wakamba chituyo station officer apa lingazi polisi kuyankhula mabodza ndendi kuti amalawi lero ndabwera ndiya ku polisi tatiyeni tiapitirire tiyamve kuti anamaliza ndi kuti bwanji. Okay jabwino zabwino zokhazi zimenezo komano monga mene ndina mujeti kuti ntazina kumatidziwitsa mukamabwera in advance before you reach this formation. Of course ena zimafuna mapungula anthu osokoneza ndithamangire amalawi pano ndithamangire kumangochi kumene kundi kunamwera kwachitikaso nkhani ndiye tonse tizimvereso tizimvere limodzi
limodzi tonse amalawi kunamwera kumene sergeant AD amene ndi CID Jacob Louis amene wapasidwa transfer kuti achoke apite kudera lina amaimbira mabwana kwauza zonena kuti iye sakufuna kuchoka chifukwa iye ndi wa MCP ndiye kumene amutumiza iye sakusangalasidwa nawo zikuchitika tu mpolisi zimenezozo kumeneku ndi kunamwera police station tatiyeni tiamve a Sergeant Jacob Louis akutinji. Komandera ndaimba mwananga indi sina ndi kusikiro ndale mwaba ndi kuyenza ndi kwenye session za ndale tsopano mwaba kusikiro ndale kumene oyo ndi bodyguard wacha kwera ndimene watu kumashina mina malibandira handu kile chidose oho ndikuti ndikuuza ni bwino ndikafika pa office ndikuuza kuti amwene atabanga ndamimba ani munthu ucha chamwini ine uno sinofuna ndichoke kuno kuya chamwini ndi malima zimatheka. Okay, jamani. Ndife yosanga tuli ndifa divi bene ndifa bapana. Mwini basa madidi ozinto. Madidi ozinto na ndugu ya kwani. Okay, jamani. Ndita mwini. Utananawe teni Joseph, mwona chile mungu ndizi wa ndikiga. Anduru mizirani. Okay, jamani. Ntani zaji mwina anse joki ndikapita kuchira. Aya. Tukumaso maganiza sanga majida mwino. Leo naturu masi jiyo, leo naturu. Zali bwana zini. Ngito taji mwene. Yosa na ndawa jizi osesho. Zichiteka zini sumusuza. Okay, jamani mwini. Nayo ndikira chiro mori nusomya linda. Nguza na mwiri ngutoka sumena sangalira mora wina ndaija nasanga kwambiri. Mina soma zimwe. Baji mwananga. Misanda wale tabarai. Okay, kafa office ndikuza. Okay, jamani. Ndito ayi mwene. Sukum. Waji mwananga. Okay. Ndito. Ayi mwanaguru. Yeah. Nayo ndukira unamwera. Ndi polisi bana mwera. Ni ku CID. So palevini kwa matrasifa unoko komandi Ali John kuti alizwe kuzombona kumbudzo nako kwati kuchano kuchimwalira so ene kumalawo ndikumuzi ndikuchira kuti azanga sizanga kateke si mixo kuti mali majani ndaimba chimwana kulu kunoenga sakathandizire kuti sichoke kunoku ndoneka nani minister uchena nani minister wani zofuna napana zwa zipondo ndaka nokuza kumaya mosarikoti ndoneka ndiko zipoka wacha appointment kufuna ndiyali jonet chotaka tinyamule nsanga okay, okay. Ndita chimwana ndiyoti mudava ndopanga ndichekitita ukumandaka ndiza kuimbira maundi sure bro.
Limpopo FM ndi comrade Tanywa chigawo cha kumadzulo programu yathu imene timaitcha Nkanga zaona Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndati ndikudziwitseni kunena kuti ku area 30 ayikako Tale Center ku polisi sindikudziwa ino amayi Jenny Answer amene munayamba magwirapo ntchito zokhuzana ndi chisankho. Tale Center yayikidwa ku officers mess kumene kumpaka kwayikidwa maplasma 4 akuluakulu. Ayika Tale Center ku polisi ku room ya officers mess ku area 30 Limpopo comrade Tanywa. Achakwera ufumu wa akubera mbeki ya zautenge achilima ufumu watu asakula mbeki ya ilisi tunakapoma unduna wa akubera mbeki ya zautenge uchimake bakoma akazakula mbeki za mitukira. Ndimafuna ndichenjeze masenta mose mmene anthu akakhale akuponyamo mavoti osakalola kukasaina zinthu zimene inu simukuzidziwa. Ayika strategy yonena kuti kuzabwera anthu zigawenga masenta zimene zizaopseza ndi kunena kuti musainire, ndipo kuopseza kumene kwa akamazabwera azizabweranso ndi zimavoti zawo zofuna kumaza sinthisa kubweresa zawo zimene azikonza osati kugwirisa ntchito zimene taponya pa center apo. Choncho ndikufuna ndikuwuzeni nonse masenta onse namba ya Limpopo ndi 073 257 1972 073 257 1972. Tikakhala kunoko ku Malawi ndi +27 73 257 1972. Mukangotero muyankhula ndi Limpopo pa WhatsApp, tumizani ma message anu ku center ya kuno kuneno kuchitika zakuti ife with immediately kubwera ndi kuauza Malawi adziwe kuti kwakuti sikuli bwino, kwakuti tikufuna anthu azizadziwa ife tizagwira ntchito 24 hours. Ndiye ndikufuna ndibwereze +27 73 257 1972 namba yathu ya pa Limpopo FM. Tonse amene tikufuna kuzapereka maripoti, tonse amene tili ndizofunika kutumiza namba ndimeneyi mutipeza pa Limpopo FM. Ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti agwirizana kuti kuzabwera zigawenga ndikumaza opseza masentamo ndizikwanje ndicholinga chonena kuti zolinga zimene akufuna iwo kuti Lazarus Chakwera awine zitheke. Nkhani yavuta kwambiri ndi yakumupha Chilima. Malawi kuchoka chitipa mpaka kusanje chiyeni tikwirane manja takweza kuondikino koma kutike kanyala kodi chingayo ipoka tu chingakuti kupesa mataya. Talandira alendo okwana folo amene achoka muziko la Mozambiki amene wa Afrika akuti akufuna asake kumene kukhale phwando la comrade Tanywa, ndipo akudziwa kuti kumalo kumeneku aboni kalendo akakhala ali komweku komanso Wabakiri TV akakhala komweku. Ndiye timafuna tikuwuzeni kunena kuti phwando likuchitikira ku area 47 sector 5 ndi kumene kukachitikira phwando. Muli ndi ufulu kubwera kakusadya nawo kakuzapanga za upandu, muli ndi ufulu wobwera. Phwando lili ku area 47 sector 5 liyamba 8 koloko madzulo.
ndiye anthu achoka ku Mozambique folo mwawo nongera ndalamawo atipeza kumeneko. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM ndili ndi uthenga wapadera umene ukupita kwa amanganya a Michael Usi. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti pakufunika kusamalisa njira imene mwalowera isakhalenso njira yotulukira. Njira imene mwalowera isakhalenso njira yotulukira. Mwapangiridwa uchifwamba waukulu umene malodi block mose mwayikidwa azifwamba aziona kuti a Michael Usi apita. Mukangodusa road block imozi, road block imene mukumane nayo pasogoloyo mukakumana ndi ziphinjo. Ndikufuna ndithokoza Michael Usi chifukwa chokana zokambirana nda Lazarus Chakwera. Anakukonzerani upandu wonena kuti akakuwikireni poison. Ndikuthokozeni Michael Usi chifukwa chonoti atakuitanani kuti mukakhale zokambirana mwauza kuti zokambirana zikhale pa telefoni. Inuyo kuchokera lero kupita kusogolo ntchito yanu ndi Lazarus Chakwera muzigwirira pa telefoni, inu muli kwanu iwo ali kwawo. Kuyenda pakufunika kuti pamene mukuyenda mukhale sosamalisa. Amalawi anthu okwana 80 anatumidwa kupita ku Blantyre kuti akagwire a Michael Usi mu dzina lona kuti iwo nda polisi atapasidwa ma uniform a polisi. Anthuwa analipo 8. Anthu enawa achoka maiko akunja. Anthu enawa anali Adala Kadula, Eric Pagamisa, Asisito, Devi Malamula. Pali munthu inaso amene tikumusakasaka amakhala ku area 36. Anthu amenewa akufuna kupanga chipongwe ndamene apasidwa ntchito yompanga chipongwe Michael Usi. Ndipo zigawenga zimenezi zinagona malo ena amene timati kumsipe. Pamalo ena amene amatchedwa kuti Discolium amene mukuziwa mukangochoka pa msipe kudusa chakumusiko uko pali malo ena otchedwa Discolium ndi kumene kunagona anthu amenewa. Ena anapita ku Blantyre, ena anasala ndi kusala road block cholinga aone kuti kodi ngati akamabwera kumeneko ayende bwanji. Ndipo anapanga plani yonena kuti amombere Michael Usi azanene zonena kuti amathawa mgalimoto. Koma ndiyamikire kunena kuti a Michael Usi mwakana kupita kwa ndi Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera ngati mufuna kukambirana mwamusankha Vitumbiko Mumba kukhala kale vice president amene amalize pati masiku timene tasalati. Chimene mukumfunira Michael Usi ndi chani? Muli nda Jessica Bwira amene akhoza kuliyendesa zikoli. Apaseni ayendese zikoli kwa masiku asalawa. Michael Usi musiyeni kamumchosa, we don't mind. Mwezi wa sala ndi umozi, salary yake ya mwezi umene alandira chifukwa amene timamulipira ndife Malawi. Koma zonena kuti mumupha Michael Usi magemu amenewo alipereka. Choncho Amalawi anthu okwana 8 amapita ku Blantyre kuti akamuphe Michael Usi, akamugwire ndi kumupha. Komanso ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kwabwera ma expert kuchoka ku chipani chija chimene chimatchedwa ZANU PF cha ku Zimbabwe amene ma expert a IT alipo 6 afika mdziko muno dzana. Amenewa cholinga chawo akufuna kuzathandizira chipani chija cha MCP kuti azabere ma vote. Ndikateronso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Tanywa. Tikumanenso muzikawo zina musaiwale kunena kuti ku area 47 sector 5 ndikomwe kuli happy birthday ya Comrade Tanywa. Limpopo Pamoja
pamwezo mwapezeka mwaperewera ufumu wanu wawerengekae ndipo tauona kuti wata usachoseba kuchukuru muzikakhala kumudzi kati ufumu ukunabe